qhov muag rau tod ces koj niam yeej mus foom koj lawm na. Koj puas paub koj niam hlub koj npaum twg? Es koj yuav mus muab koj niam nim no tsim hnyav npaum li no. Koj niam foom tej lus tsis zoo rau koj ne. Thaum ntawd na, koj cov me nyuam mas tib co mloog lus tshaj plaws na, kuv tuaj txog kuv yeej qhuas koj cov me nyuam na. Tib co me nyuam mas mloog lus koj yuav tej chaw zoo rau hnav xwb mas, lawv tib co coj zoo zoo xwb mas koj hais mas lawv mas sawv tsees xwb na. Kuv yeej qhuas koj cov me nyuam hov. Tab sis thaum koj ua phem ntawd tas rau koj niam na, tau tsis ntev xyoo tom qab no, plaub tsib xyoo tom qab no xwb ces koj cov me nyuam pib phem na, pib tawv ncauj na, pib tawv ncauj, pib cam ncauj na, tsis yog cov me nyuam qub na, ces pib ua phem rau koj na. Ces tab ua phem zus phem zus phem zus los mus txog rau hnub uas koj muab, nim no tua muab nplawm muab laib tawm khiav mus ua laib ua cu tas na, koj ob tug tub na. Mus ua tub sab tub nyiag mus ua laib ua cu tas. Koj ob tug tub muaj bad record nyob rau nram police department, rau nram tsev tas npluaj muaj record phem tag. Koj tus tub Daus na, kawm ntawv keej tsis keej, nws qhuav kawm tiav no, xeem tau thib ob na. Kawm ntawv keej npaum li ntawd, yog hais tias txhob muaj bad record no ces kawm ntawv tas xwb ces luag txais mus ua hauj lwm li na. Tiam sis tsis tau hauj lwm ua, vim muaj bad record. Qhov bad record ntawd yog los ua li cas? Koj cov me nyuam tawm tsam koj ne, ces koj muab ntaus ne, koj muab laij tawm khiav ne, ces nws tsis tau noj ces nws yuav tsum mus koom pab me nyuam laib ces mus tub sab tub nyiag mus nyiag noj nyiag haus xwb twb tsis tuag. Ces cov me nyuam no thiaj xiam tas ne. Ces qhov cov me nyuam ua phem rau koj no kev npam nrab no pom. Qhov koj tsim koj niam ntag lauj, koj cov me nyuam thiaj phem rau koj na. Kuv cov se txog birthday, txog Father Day mas tsis tau chaw rau lawv tej gift na. Kuv cov se hlub kuv npaum ntawd. Koj cov koj puas pom ib qho ib daim nyuag khaj hais tias lawv ua gift rau koj na? Koj puas paub? Koj puas paub koj txoj kev koj ua rau koj niam, es rov qab npam, rov qab khaum rau koj? Ces no koj cov me nyuam thiaj xiam tas na. Ces koj ob tug tub ces xiam tas, tsis tau laj kam zoo ua li na. Ces neb ob txiv tub tseem nyuam qhuav sib ntaus lub nyuag as thiv tas no ne, neb ob txiv tub nws tseem tawm tsam koj, neb tseem sib ntaus ntua ne. Laus li no lawm, ces tej no kev npam thiab no koj, koj tseem ua npaum li cas ntxiv thiab? Koj puas paub txoj kev npam no na? Koj tseem pheej ua ntxiv npaum li cas? Qhov kev npam thib peb na, koj tau dag luag noj luag haus na, dag poj ntsuam nyiaj noj na, ntxias luag tej poj dab poj ntsuag nyiaj noj na. Tus poj niam ntawd, kuv tsis hais lub npe rau koj tiam sis koj yeej paub tias yog leej twg lawm na. Koj nyiag ntxias nws 10 txhiab nyiaj noj tas, nws ib tug poj dab poj ntsuag na, koj mus dag luag nyiaj noj. Luag quaj hu lub ntuj lub teb na, kom koj noj tas mas kom koj pluag mus tas koj ib sim, kom cov nyiaj ntawd yog ib cov nyiaj khwv yeej khwv yws rau koj, kom lub ntuj nrog pom hais tias koj lub siab phem koj muab kaus noj lawm mas kom koj pluag mus. Ne, muaj ib lub caij koj muaj na, Nom Pov na, xyoo 2000 mus txog rau 2004 ntawd, 2004 2005 ntawd ces koj muaj tiag tiag os. Tau Nom Pov khav tias Nom Pov muaj nyiaj na. Lub caij ntawd Nom Pov yeej muaj nyiaj tiag na, rau qhov tias Nom Pov muaj los mus pib tau lub tshawj tha neeg nyob rau nram Fresno ces Hmoob kuj xav tias Hmoob mus sib xav pauj Hmoob thiab. Ib os, ob tuaj mus los yog yus Hmoob ua ces kuj ua yooj yim thiab, kev noj kev haus los kuj ywj pheej thiab no ces ib leeg pab ib leeg thiab na. Ces luag tuag tsawg tus los luag coj tuaj rau koj tha na, tuaj tha tim koj lub tsev ces koj yeej laib laib nyiaj mas. Ces ib yog no uas lub ntees no ces koj laib li 14 15 phav tej tha tsam ntawd mas. Ces ib hlis twg no ces koj twb tha txog li uas ntawm plaub tsib tug neeg na. Ces ib lub hlis twg no ces koj yeej tau li ntawm peb plaub caug txhiab mus plaub tsib caug txhiab tag tsam ntawd. Ces koj muab qhov ntawd khun by year no ces yeej laib nyiaj ntau thiab. Koj yeej muaj nyiaj os, muaj ib lub caij koj yeej muaj nyiaj kawg na. Tiam sis thaum lub ntuj pom ne, lub ntuj tsis pom zoo rau koj mus dag luag tej nyiaj noj ne, ces luag foom ces khaum koj ne, ces koj thiaj li tso tus niam Maiv tuaj ncig no coj los ua rau koj lwj siab os. Ua rau koj lwj siab kom koj tsis xav mus khwv nyiaj ntxiv na. Ces mam no koj kho kho siab ces koj yuav daim tuag li na. Ces no koj thiaj li, lub ntuj thiaj ua koj siab hais tias ua cas koj cov nyiaj no thiaj yuav poob tag ne, ces thiaj li ua rau koj xav txog hais tias no yuav tau mus yuav nyob hoom. Ces thiaj li koj thiaj muab cov nyiaj no yuav mus yuav nyob hoom na. Koj thiaj mus yuav tau lub nyob hoom 28. Yuav tau lub nyob hoom ntawd ces koj saib lub nyob hoom ntawd luag tsav tau pes tsawg xyoo no na, lub nyob hoom tsis puas. Koj yuav kiag tau tsav ob lwm xwb cav tawg tag nrho. Laij hloov cav hloov npus zis hauv tag na, tau muaj rau caum pem txhiab, poob teg nyiaj ntawd ntxiv thiab na. Ces koj mus yuav twb tas 200 pem txhiab ces poob hauv ces tag 300 pem txhiab na. Koj cov nyiaj ces koj siv ces zoo no xwb. Ces koj mus ya lub niag nyob hoom ntawd na, niag noj roj loj loj thiab os. Ya ib lwm no ces tas ib txhiab thiab na. Ces ib hnub ib txhiab ces 10 hnub 10 txhiab, 100 hnub 100 txhiab ne koj cov nyiaj na. Koj tau los mas tau npaum nplooj thiab tiag, tiam sis mas koj siv npaum nplooj no na. Ces plam teg ub teg no no ne. Ces thaum ua, nim no ua zoo li ntawd ces lub ntuj thiaj li ua rau koj dab laug lawv fav siab loj hais tias zaum no yuav tau tsa ib lub nim no tsev pam tuag. Ces koj dab laug thiaj li los mus nim no yuav kiag lub tsev pam tuag nram ko, tsa sawv tsees lub tsev pam tuag ko ces neeg tu nrho tom koj na. Koj niaj hnub mus laij xwb ces neeg hu tsis tau xov tooj koj ces neeg hu koj dab laug lawv xwb ces koj tuaj tham tim dab laug xwb ces dab laug lawv laib customer na, lawv laib nyiaj ho koj ces tsuas pom siv nyiaj xwb na. Ces koj nyiaj tu ib qho na, lub ntuj tsim koj ces no na. Ces mam no koj ua li cas los tsis tau lawm lauj. Ces koj thiaj mus, lub ntuj thiaj ua koj siab xav ces koj thiaj mus yuav tau ib lub niag tsev uas lawv lub niag office. Kuv tuaj txog no koj twb coj kuv mus xyuas, loj nyob no koj 600 tawm txhiab ne. Koj cas 200 tawm txhiab kuv tuaj txog koj mus tsoo hauv, nim no uas muab cov hoob hauv tsoo es, nim no rhuav es muab kho rau kom dav es kom tau qhov chaw rau uas neeg uas tuaj tha tuag tuaj nyob, nim no nyob tuaj noj hauv na. Ces koj muab lub tsev no coj los convert ua ib lub uas chaw pam tuag. Koj yuav tsum ua li ntawd mas thiaj compete yeej dab laug lawm na, kom qhov chaw no mas zoo tshaj mas luag thiaj tuaj ntawm koj na. Tiam sis koj mus ua tsis laib qhov ntawd ne, koj mus kho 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 tsis laib ces lub tsev ntawd poob rov qab los ces poob ib teg nyiaj 200 tawm txhiab ntawd thiab, ces nyiaj tsawg zog na. Ces tsis tas li ntawd, tseem ua koj siab kom koj lub siab mas fav ntxiag mus rau teb chaws Nplog, mus yuav niam yau tid, mus yuav niam yau rau tim Nplog teb. Ces xa nyiaj ci tub mus rau koj yawm txiv qaib qus tid lawv ua tau tsev seb tsev tsua tid nyob. Xa nyiaj mus rau kuam neeb lawv ua tau vaj tau tsev zoo li zoo nyob, es kom lawv mus yuav kom tau ib tug niam rau koj. Ces kuam neeb tau koj nyiaj ne, ces kuam neeb thiaj mus yuav tau ib tug poj niam rau koj rau tid, tus poj niam a kaj rau tid. Ces luag hais tias rau lub hli, ib xyoo rau lub hli yuav tsum tos kom laib na, tos tsis laib ces poj niam ces lawb na. Koj ib xyoo rau lub hli koj mus tos tsis laib koj poj niam ces luag laib koj nyiaj ntawd, luag laib koj poj niam mus ua poj niam qhuas ntxias niaj hnub nyuag no, ces koj poj niam mus ua qhuas ntxias mus qhib lab muag ntaub muag xov, hnav ris tsho cob cob xub ntxuav tes ntxuav taw dawb mos nyoos muag ntaub muag xov tid xwb na koj poj niam na. Luag mus yuav luag txiv luag ua luag neej tid, yawm txiv mas ua tsev zeb tsev tsua tau liaj tau teb tid. Ces koj cov nyiaj koj xa mus txog tid tsis ntau pua phav los kuv xav tias ntshe cuag tsis ntau na no pov na, poob tej nyiaj ntawd. Ces mas no, lub ntuj ua koj siab xav tias yuav ua li cas koj cov nyiaj no thiaj li yuav tag kiag na. Ces thiaj li ua rau koj pom lub tsev nyob pem Moos Xej pem na, mus txog ces lab tawm xwb ne, koj mus xyuas ces zoo li zoo. Ces lub ntuj ua koj siab kom koj mas yuav tsum yuav lub ntawd xwb xwb li mas thiaj tag. Ces lub ntuj yeej paub tias koj yuav lub ntawd ces koj nyiaj tag nrho na. Ces yog li no, lub ntuj muab koj tsim li no, ces koj thiaj li mus xais tag nrho yuav lub tsev pem na. Ces koj sau koj cov nyiaj koj xej rau los tsis txaus na, ces mas no ces tshuav koj lub nyoob hoom xwb os. Ces no ces thiaj li muab lub nyoob hoom muag, koj thiaj muab koj lub nyoob hoom ntawd muag es kom tau nyiaj los mus cav lub tsev pem. Ces koj thiaj muab koj lub nyoob hoom ntawd muag, koj muab muag tas ces tau 139 txhiab los li cas no, 135 los tau 39 ob qho neb qho na. Ces lawv muab 35 txhiab txiav no uas coj los mus them rau qhov tha xim rau lub nyoob hoom. Ces lawv xa muab txiav them tas thiab ces lawv xa tau 101 txhiab tuaj rau koj. Ces ua ib daim tshev loj loj tuaj rau koj xwb ces koj yeej pauv tsis laib. Ces koj muab cov daim tshev no xa rov qab rau tshav, es kom ua nim no ua tshav muab break up ua li kaum tawm daim ua small check, money order ntawd ib daim 10 txhiab ntawd na, tuaj koj thiaj coj pauv tau. Ua no ces nej peb kwv tij lawm, nej peb kwv tij ces nej thiaj los sab laj, nej thiaj los sab laj tias, o, yog ib puas poob 35 txhiab no mas poob ntau dhau lawm no ces muab ua li no xav, ces muab ua qhov tias Nom Yis thiab nej nkawd tsis pom lub muag, ces muab lub nyoob hoom thim rov qab. Nim no uas tsis muag lawm. Ces mam no nyiaj los xa rau tshav tas os, ces mus thim nyoob hoom no ces tshav tias yog tsis kam muag los kav liam, kuv muab thim nyiaj rov qab tsis muag. Ces o, koj lub tsev pem ces dhau zuj zus lawm, txog qhov uas yuav tau mus them nyiaj rau lawm, yog tsis them ces yuav poob lub tsev pem lawm. Ces koj thiaj li xav tias kav liam lauj, tsis tau 35 txhiab ntawd los thiaj tsuav tau 100 txhiab ntawd los mus cas lub tsev pem. Ces koj thiaj rov qab hais kom tshav xa qhov nyiaj qub no tuaj. Koj kom tshav xa qhov nyiaj qub no tuaj, mam no tshav tias yog yuav xa mas yuav tsum neej zoo thiab Nom Yis yuav tsum sign ib daim no contract, ib daim form agreement hais tias nkawd yeej pom zoo muag lub nyoob hoom, rau tias nkawd txwv lawm, mas yuav tsum yog nkawd sign daim ntawd mas thiaj li muab cov nyiaj tuaj, yog tsis li ntawd ces tsam nkawd tsis kam. Ces koj thiaj kom tshav xa rau daim form ntawd tuaj ces tuaj txog ces mam no neej zoo mas sign na, tiam sis mas Nom Yis tsis kam sign lawm. Qhov Nom Yis tsis kam sign no no mas ua ntej thaum yuav muag lub nyoob hoom na, koj tau cog lus na, koj tau cog lus rau Nom Yis hais tias hnub twg koj muag lub nyoob hoom ntawd ces koj yuav muab 25 txhiab rau Nom Yis. Ces mam no Nom Yis tau ko lawm ne, ces Nom Yis thiaj tias yog li ntawd ces koj muab 25 txhiab Nom Yis tso Nom Yis mam sign. Ces koj tias sign tso mas muag tas kuv mam muab mas. Ces nej sib cav qhov no xwb na.